nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni March shata 17 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta rum 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ntau lamang, dai a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 6, kaji 36 kaw na 38. Masha ni a tara jeyang ai wa nanhte hkum tai, shaloi nanhte mung tara jeyang dawdan ai n hkrum na marin dai. Hkum dawdan, shaloi nanhte mung dawdan ai n hkrum na marin dai. Mara dat ya mu, shaloi nanhte mung mara dat ya ai hkrum na marin dai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, kaga masha hpe hkum jeyang ngu ai hte seng ai lam na chye lu ai. Nang gaw matsan dum chye ai wa re kun? Mara dat ya chye ai wa re kun? Jaw lu jaw sha chye ai wa re kun? Bai masha hpe lawan ladan tsun dawdan chye ai wa re kun? Dai ni na ja chyum mungga hta Madu Yesu gaw anhte a makam masham hte maren sak hkrung nga sa na matu lam madun ya nga sai re. Tsawra matsan dum, lama ai myit hte tinang tsawra ai ni, jinghku jingyu ni a matu sha n-ga, tinang a hpyen wa hpe mung matsan dum lama ai lam madun dan ra ai. Kaga masha wa hpe hkum jeyang dawdan u, nang mung jeyang dawdan ai n hkrum na ra ai. Bai kaga masha wa hpe layung madi yang, nang hpe layung masum bai madi na re hpe hkum malap u. Kaga wa hpe jeyang ai lam n galaw ai shi yang, tinang hkum hpe shawng jep sagawn dinglik yu u. Dai majaw, lawan ladan tsun dawdan ai gaw kaga masha wa hpe hkra machyi mat lu nga ai. Dai majaw, Madu Yesu tsun ai gaw, kaga wa hpe mara dat ya ai rai yang, nanhte mung mara raw dat kau ya ai hkrum na teng sha re. Mara raw ya ai ngu ai gaw, kaga masha wa a matu n rai, tinang a matu sha re. Tinang lu ai sutgan ni mung, kaja wa tinang madu n re, anhte jahkring mi sha lu madu kyem da ai re ngu ai hpe n mai malap ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni Madu Yesu sharin ya ai lam hpe myit sumru yu let, tatut hkan sa galaw nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, daw kaba 2 rai nga ai. Shawa hpung hpawng hte ap nawng galaw ai hta yak hkak ai lam ni, ngu ai ga baw kata hta na, laika masat 50 kawn, 53 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 50, sasana majan je ai magam bungli hte seng nna, npawt nhpang ga san ni garai n san yang, anhte nga nna bungli galaw na, shang wang a lam kadun mi hpe shawng sang lang yang akyu rawng na nhten. Dai ni na prat hta, grau kaja hkra galaw nna, teng sha lang mai ai dum jahpan ladat n lawm ai, san jep yu ai hte li taw ai ladat hpe ya sha sha na yu ga ai. Shing n rai, wa hkrang masa hte si jep ladat hpe lang nna, byin da masa yawng hpe ginlawm na yaw shada lam hte, shinggyim wuhpawng a nga sat nga sa lam hpe jep gawn yu ai ladat gaw, anhte a matu akyu rawng na n rai. Ngai tang shawn mayu ai gaw, kabu gara shiga maga hku yu ginhka chye ai hte grau seng nga ai. Dai gaw sasana sape tai ai, chyoi pra ai wenyi a nhtoi hte n-gun atsam ban ya ai ladat rai nga ai. Laika masat 51, dai ni byin nga ai lam ni mahkra hpe atsin ayang hkum tsup ai hku sagawn dan na gaw, Sara Byin a bungli n rai. Rai tim, aten ladaw ni a kaw-mala ni hpe tut e yu maram nga na matu, uhpung uhpawng ni yawng hpe shadut n-gun jaw mayu ai. Ndai gaw, kaja wa grai li ai lit langai mi re. Dai ni byin taw nga ai lam nkau mi gaw, tang du hkra n lajang kau ai rai yang, shinggyim masha hpe shagrit kau ai galaw ai lai masa de gale mat wa nna, bai nhtang sharai la na, n mai byin ai madang de du mat wa ai. Karai Kasang a masing hte nhtan shai ai hku gaw gap ai mungdan a asi ni gaw hpa rai na ngu ai hpe asan sha ginhka chye ra na re. Dai hta wenyi ni hpe chye ginhka ai sha n rai sai. Kaja ai wenyi hpe hkap la nna, n kaja ai wenyi hpe n dang kau na matu dawdan ai lam nga ra sai. Nawku Hpung sharin shaga ai laika ni, tinang a ginra, mungdan, sara daw hpung ni a maram masam ai lam ni hte shai ai lam ni mung nga na re ngu ai hpe ngai hkap la nngai. Rai timung, ndai laika hta nawku hpung sasana magam hku nna kadun mi myit yu na matu shadut mayu ai gaw, nawku hpung a sasana galai shai ai lam hpe pan shingdang ai shing n rai, n-gun kya shangun ai masa lam byin npawt ni a lam re. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw Karai Kasang a amyu sha ni a asak hte shari shadang hpe jahkrit shama ai shing n rai, nawku hpung kata hpaw ninghtan da ai uhpung uhpawng ni hte sasana bungli ni hta dan tawk shanglawm nga ai ni hpe ahtu hkra shangun lu nga ai. Dai ni na mungkan a ningdat dahka ai lam ni, laika masat 52, anhte a prat hta anhte mu mada lu ai hte maren lam shagu hta rawt jat wa nga ai hpe yu nna, shinggyim masha gaw shi a ahkyak ai galai shai ai ten kaw du taw nga sai hpe mu lu ai. Shinggyim masha uhpung hpe akyu jaw ai hkam kaja lam hpe gawn hkang lam, hpaji hte shawa matut mahkai lam ni rawt jat wa ai lahkam ni hpe yu nna, anhte shakawn ai. Dai hte maren, maga mi de anhte a prat hta rau sak hkrung nga ai ni gaw, shani shagu ra ai lam ni hpe pyi, tsawmri shakut ra nga ma ai hpe mung dum ra ga ai. Ana zingri law law wa chyam bra nga ai. Lu su nga mai sai ngu ai mungdan hkan nga ai ni pyi, hkrit kajawng myit htum nga ma ai. Kabu gara ai hte asak hkrung ai lam ya sha sha mat mat wa ai. Shada da hkungga ai lam n nga wa ai. Laja lana re ai lam ni law htam wa nga ai. N rap n ra ai lam ni mung grai dan dawng wa ai. Ndai gaw asak hkrung nga na matu malan da ting shakut ai rai nna, shari shadang hte asak hkrung na matu grai yak wa sai. Ndai prat lai shai lam ni gaw, hpungtang hpaji hte jak hpaji ni a marang ningja rawng ai, law htam ai, lawan ai, mahkawng tawn ai lam ni hku nna, mana maka rawt jat mat wa nna, dai ni hte shingra tara hte sak hkrung lam ni hta sung nang mat wa nga ai. Anhte gaw machye machyang hte mu na kyit hkrai prat hta du nga nna, dai gaw n-gun atsam nnan hte kalang lang hkrit hkam ai de woi len wa lu ai. Sut masa lam hta na gang kau hkrum ai hpe n ra ga ai. Laika masat 53, masha hpe hkum sat hkum anu u ngu ai tara gaw, shinggyim asak hpe manu shadan ra ai ngu ai jarit hpe asan sha masat da ya ai zawn, dai ni anhte mung yawng a matu n myit ai hte n rap ra ai sut masa hpaga lam hpe nang n galaw lu na ndai, ngu nna tsun ra ga ai. Dai zawn re ai sut masa lam gaw sat ai. Asak kaba sai masha langai shawa lam nmaw e si taw nga ai gaw, shiga n tai nna, gumhpraw gun rai manghkang gat hta tsan lam shading kahtawk lahkawng sha sum ai wa, shiga hta lawm wa ai gaw, gara hku byin na, ndai gaw n shalawm la ai, gang kau ai lam rai nga ai. Masha ni kawsi nna si wa ai ten hta malu masha ni hpe kabai kau ai hpe mu yang naw mau tsap nga na i? Dai gaw n rap ra ai lam rai sa. Dai ni na ten hta shada shingjawng nna n-gun rawng dik ai wa hkrung na tara npu, n-gun ja ai wa gaw n-gun kya ai wa a ntsa dip kabye nna asak hkrung ai ten rai nga ai. De a akyu ara ni hku nna, masha wunawng uwa gaw gang kau hkrum nga ma ai, bungli n lu ai, mai byin ai lam ni hpe n mu mada ai, lawt pru wa na lam ni hpe n mu mada ai. Shinggyim masha ni hkum nan asung jashawn jai lang ngut jang, kabai kau ai kun rai hte bung nga ai. Kabai kau mai ai htunglai hpe anhte shachyaw da saga ai. Dai htunglai dai ni chyam bra mat wa sai. Ndai gaw atsang sha re ai n-gun makru daw sha ai hte dip up sha ai sha n rai sai. Lama mi nan she rai sai. Shinggan de da kau ai ngu ai gaw, anhte shang lawm sak hkrung nga ai masha uhpung uhpawng hte seng nga ai. Dai zawn shinggan de tawn kau hkrum ai ni gaw, uhpung uhpawng a htumpa na mung n rai, matu hkan na mung n rai, shanhte a ahkaw ahkang hpe la kau ya ai sha mung n rai, shanhte gaw dai uhpung a daw chyen pyi n rai mat masai. Shinggan de da kau hkrum ai ni gaw, n-gun makru daw sha hkrum ai ni n rai, yawng e kabai kau hkrum ai ni rai ma ai. Ya matut nna, Mama Mary nhpum ja-an shana ya na, buga ndau hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Tsawbum jau aseng Maria shara ningjawn Banghku Yang mare kaw nga lai wa nna, ya aten Miwa mung hkunggu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, ya ten hta masha mat ai lam ni grai nga ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, tinang gaw gara shara kaw du hkawm taw nga ai rai timung, tinang du ai shara kaw nna, nta masha ni hpang de lawan ai hku matut mahkai ga, tinang a hpung hten mat ai rai yang mung, nta buga na ni a hpung nambat hpe laika buk kaw ka matsing tawn da ga. Dai rai yang, tinang hta yak hkak ai lam amyu myu byin wa ai rai tim, masha ni na hpung kaw bai matut mahkai lu ai. Dai majaw, nta buga na manaw manang ni na hpung nambat ni ka tawn da na n malap ga nga nna, yawng hpe shadum n-gun jaw dat nga ai. Tsawbum jau aseng, Tsawbum mare kaw nga lai wa nna, ya loi je kaw shingnu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan RVA magam gun ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Tsawra hkungga ai RVA tengman shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpang de, nye a ningmu hpe kachyi mi tsun gam garan dat mayu nngai. Lai wa sai ten ni hta, anhte loi je kaw nanghpam lu sha sha ai masha grai law wa ai rai tim, ya gaw anhte Jinghpaw ni wa up hkang ai kaw nna, nanghpam lu sha sha ai masha mung n nga mat ai daram rai sai hpe mu mada lu ai. Matut nna rai tim, ya na zawn, nanghpam lu sha hpe naw jai lang taw nga ai ni lawan myit malai nna, kaja ai lam hta sit shang wa ga nga nna akyu hpyi shakram dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya ten hta mung sa n pyaw ai majaw, hkawm wa hkawm sa, hkrun lam hkawm na nga yang, grai n ahkyak yang gaw, n hkawm sa ga, hkawm sa na lam nga yang mung, grai sadi maja nna she hkawm sa ga nga nna shadum n-gun jaw dat nga ai. Jeyang IDP lawk mali kaw shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, RVA group kaw lu shang lu sai majaw, n dan tsun hkra, chyeju dum ai, laika ka bang lu ai majaw mung grai kabu nngai. Mama male lu mai, Sam mung shayi anan hte likham ni yawng hkra hpe mung n dang tsun hkra chyeju dum dat ai nga nna akyu hpyi shakram dat nga ai. Bai nna, myit hkrum ai Pangpau group hta hkrum lu ai Ninglum Tse, Agyung, Anaw, Ketering, Lahtaw gam, Myit Su Anan, Salang Lahpai gam ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galoi mung hkrum shaga lu ai group rai u ga nga nna akyu hpyi shakram dat nga ai. Tsawbum jau aseng Tsawbum mare kaw nga lai wa nna, ya loi je kaw shingnu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, Hkristu hta hkungga ai tsawra ai kanu kawa ni ya ten hta e, anhte Myanmar mungdan majan laja lana byin taw nga ai hpe, nang ngai anhte yawng mu chye lu nga ga ai hte maren, shawng lam hta shakut shaja hkawm sa nga ai myu tsaw brang ni yawng a matu mung, akyu ja ja hpyi karum ya nga ga, yawng hpe Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga nga nna, akyu hpyi shakram dat nga ai. Shawng de munggu jau aseng, Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du taw nga ai Jan Teresa Dashi Hkawn Nu gaw, shiga madat nu wa hpunau ni hpang de ngai mu mada hkam sha lu ai lam hpe loi li tsun gam garan dat lu nngai. Nang ngai anhte yawng masha wa langai ngai lama ma shut ai hpe mu jang, shi a shingdu kaw tsun shatan hkawm na malai, shi hpe ading tawk tsun shadum hpaji jaw la ga, dai hku rai jang she, shi shut shai wa ai lam ni yawng hpe, ngai gara kaw shut shai nga ai ngu ai hpe chye la nna, shading sharai la lu na re ngu yawng hpe tsun shadum dat lu ai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkap madat la nga ai nu wa ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, 70 Myen Zai Lum Naw shangwi shapyaw da ai, Bungshi ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Tsawbum jau aseng, Tsawbum mare kaw nga lai wa nna, ya Panghkak jau aseng loi je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya ten hta majan a majaw hpyen yen koi hkawm nga ai, Kanahtang nprang htangsan hte gu kundung hku dum nta masha ni ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Myit kaji krin ai lam n nga ai sha, Madu Karai Kasang kaw nna shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, ngai kanau kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsi jau aseng, hkap ra sara ninghtawn, Lailaw kaw nga na ya lana zup ja San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai. Rosa Nbrang Yun Htang gaw, ya ten hta Pangwa de hkrit tsang ra ai rai tim, mahkan naw ni hpe jawng shalun ra ai majaw, Kanbau magam bungli a majaw ja gumhpraw tam hkawm nga ai, Aning Madalena Lasang Hkawn Ra a ntsa Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya nga u ga, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte ja gumhpraw ni tam mahkawng la lu u ga, ngu ngai manang jan kyu hpyi karum dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, mung masa n pyaw n ngawn ai majaw, nam maling hkan lu na sha na jam jau hkrum nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Lani mi na ten hta myu sha ni lawt lu ai amyu tai lu na re ngu ai hpe myit mada let, shawng lam hta shagu shaja nga ai rawt malan uhpung ni yawng a matu mung ja ja kyu hpyi karum ya ai. Bai ngai hte rau sha nmawk jawng kaw jawng lung lai wa sai, Shama Lawhtaw Pri Lum, Aning Kaw Lu Hkawn Tawng yan hpe grai myit dum ai hte manang yan du nga ai sha kaw ngwipyaw hkam kaja nga u ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn lana zup ja IDP camp lawk masum kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta myit ru myit pu rai nna jam jau hkrum nga ai ni myit hpe shalan shabran la lu na matu hte, machyi makaw garen gari hkam sha nga ai ni yawng hkap madat n-gun awai la lu na matu, machyi makaw myit ru myit pu ai ni yawng mung ngwipyaw ai hte hkam jan ai chyeju ni hkam la lu ga matu, laksan akyu hpyi n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna ya Mangshi San Htai Shang kaw dut taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw myit dum nga ai, ya ten loi je seng ja hpyen yen kaw shanu nga ai, Ashawng Sara Num Lahpai Nang Tawng hte Agu Zahkung Hkawng Yung dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, ngai kanam myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Bungshi ngu ai shingwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bau sin makawp maga ya nga u ga law.